piniladak nilitu APSLC Langpher constituency ahin pen nitu pini tong sekot pen perang ke tumpan kecu papon ke alam ke lapu helo alam ke damtang ninia prang monjir tarupi nilitum APSLC aphan anong nang ke judunji pu laso bidilang no nang ke claim dun laso puthak lapen ke pini labang social media long itum ahok peda ke bang ke monjir tarupi aphan itum lam klar ki pigali APSLC atum aphan alangli nang chirai dun thap APSLC punang che parya dun thap aposi itum APSLC atum aphan si lam klar ki pi monjir tarupi CM tuliram rong hang long ke dam pamen pele tu lam klar ki pidu ne kam tawi alang li dam tame dam de tame alang li tangka chuan tame chuan e tame nili tu matangka takali pe nili tu phan thang kanang rovok ve la pe alang ke nili tu ma party muni takali tasi nili tu APSLC phan alang hadak social media long alang chi pindak neta Langpher constituency long dihin rimbang abang phulo pusia alang li hadak social media long alang li ke chipi lasi labang ke dihin rimbang kali alang li ke Langpher constituency long ke ajat ar putawe lasi alang li bang APSLC pusia hadak rata tum hapa manghuda lasi ni tum ke central committee long talang li phange ponpe lapen ke constituency committee long ta ponpe lang lapen non LA long tani tum non 10 tarik si ni li tum ke chingwai la non tarik ke lasi alang li ke la halo nilitum APSLC apha napa mang hudun ya phat nilimen pen social media long alang li wang lo nili phanang sorsa pen alang tim ali chuan lo nili phanang sorsa pen alam si amuka Langpher constituency president ke kahe no aot kelang no lapen kelang li illegal pini sinang pulo tinili illegal ot kelang no pulo tangte alang ni piklang nang yi alang li nang peklang nai la hello nang li nang ot kelang no ke komane hem wokak chong hudam det pulutang te wokak chong hudam det punon komane hem chainong chong hudam det chainong chong hudam det punang paklang no la paklang thek thesi ot kelang no aning ge no punangi puoret la pe isona lam ke la hello nilitum all party his leader conference mate APSLC tumke koman tunesita social media tuban phapen press meet ingi ji pulo tangte penanso bahani tot chompen inwet tot link pen ke ni tumke la poson ke ni tumke lam paching dak de nili tum permission NG central committee tum pan permission NG permission en pensi ni tum party lam ke ni tum radhong jai long wanji pini le thota nili tumke central committee tum pen ni tum ke la bangso permission en pensi pini ke ni tum kang ni di ni tum ning hang pe ni tum kang ni gali Central Committee ake hai JI Kathar itu masat alang li pulo to lam klara banga pinut pulo la sini tum ke monjir bhanda sorsa se ake hai tuliram rong ham bata tum sorsa se ni tum kam gali hai monjira phia phike chu dunsi ni tum alang li ko mahem si ke dam lopu kachuri dunji apha di tum duty ave la pena kono ni li tham dak la bangso all party is their conference mate APSLC Langpher constituency ara da phan la pen chota gali all Karbi Anglong West East Karbi Anglong arat APSLC tum phanta pachini lo mondir taropia lampen ke ni tu apor se padam de mondir taropia men ni tu phan social media la akolang li wang thu putame alang li alama putha ke ta apor se padam de la ke ni li tu muni takali la pe ni li tu phana ki milena pui takali la si alang phang ke totally pen ke ni tum ke avi dake naga chira bun thang ta li bang ke tare khiniam ni women wing ke sengalong arpu nanga chuhang du nama ni rada tum kroi khade arpu pipe de ni tum APSLC tum nanga arpu chi tang te ke di alang li phan ko na pel arpu pipo alang li ke congress ong ta dun de BJP long ta dun de APSLC na dun de nok ta thira ve munit ke dam tang MP huta alang li ke congress bisi ke jok je ka thar phan jok je la pe non MAC huta ni li phanang jok je non MAC huta stami li tum pupe election aru pot pemani tum thang ta pupe la pusi langding la hello la sini tum ke alang li sosot ar punang chu hang dun ke la ke alang li methang ji therak nangi
kona angle man sar punang chu hang dun lo nilitum pidek the dasi alang li radhong ya long wanai kam ve alang li na ke long dun je opojukto ta ve det ke ki piya phani tuma kam ta ve alang li ji pulo 3 years a course ne complete lo 3 years alo ni la phan ka complete dun APSLC long ke dun pu ni te dak 3 years lo polang li ji pujot ke 3 years lo polang li phani tum da ka hisap on pe det mati alang li ke tum lang pher constituency long ke nang join dun de lang ni tum ke deng pon long le lang kupulo ar pi pu pon po la hello la sinon ethelam finance ahin pen ke alang li hitum long general secretary lang pher constituency long la pen finance long ke alang li sia president lo finance ahin de me alang li ho pele pa thaning na to lasi aprangsi pini ladak ferangke tuma fanda kachofa athe kopima lasi non nilitum nang thanpo lasi ferangke tum fan pini ladak nilitum tong sekot pen nilitum lalo nilitum kache thanang kok mate nali tu manange fanang kok elhan lo jenon kedam tang sari tarik arni di kedam tang 4 November arni jitu sangpi monjir tarupi alangli hinben jitu nilitum APSLC langfer APSLC president phan pen an jumeme junono lam karbok pondo asila bangso alama puthak sinilitum sabo lam klar pi ponji bonda nilitum pulo je alangli kongrong pi nilitum fan nang ki blame je ake hai tuliram rong hanglong dam si lak atangkawan si rat phan ke ron putang ho lapuson puke alangli pen pulong le lake nilitum ta arjudu nong le lapen alangli lake kapacho bai lapen alangli hemasor mate achor jitu besang ho alangli pulo tuliram rong hang pen ke thangnat kacherap mate relationship ta ave busi pulo bon sitame nilitum langdam lo thek dunlong lo je alangli sangpi monjir tarupi alangli dam lo 24 darni alangli ake hai tuliram rong hang hem dam lo to lata dam lo nilitum chini dunlo sita thangnat pupe akko 4 darni ta alangli dam thu pusi apena na bang ladak alangli tum ferangke mai ke fahut alangli than pono adap prangta tuliram rong hang hem dam po jongsa relationship avi polute kopi potsi apong ke dam lo labang ke rat atum chini nang po la pen rat atum pang thek nang po alangli inud lage dak APSLC kache song rat atum phanang pamang huduni phansi alangli nang ke claim lasi nilitum alangli fan kachuning riji mate alangli fan ki pui ge lahan lo alangli si dia kachu hang nang ji bang lo athema alangli thangnat approve avi pen si alangli fan dia chu hang nang ji la pen tuliram rong hang fan ta dia chu hang nai puke lake rodam ni lase alangli si dia bang chu hang nang po athema alangli fan nilitum lang fair president fan alangli use lo alangli bon sitame haladak social alangli tum ferangke mai kang ni hut alangli tum long comment ke pa pidun ke sop jaga thar go back po lasi tulirama hemdam that but tulirama hempen tangkawan det pubangke nilitum asap ta ning oi mate nilitum asap ta kaning je dunia wi bon sitame nilitum labang so prang ben si arjulong lo complain nang le lo nang litum amunit ma pusi nilitum manang pulos tam nilitum amunit kali pu nilitum thang objection ave alangli fan tension ave bon sitame alangli sari tarik arni bang alangli jitu ferangke amai fa se alangli jitu nilitum APSLC amaifu mate president ke hai kongrong pi phanju meme jununo ke thana lampe namasi nilitum alang fair constituency committee along office bearer mate members do anatum sita me aning ke oi rui mate lang ferarat sita me aning oi po mate ajak don kamang huta do po lasila bang solama puthak se nilitum paklari ning hang lasi alangli ke chipulo je alangli ke dak lang fair constituency committee jitu finance along alangli ke general secretary pusi chipulo lasi lake alangli ke totally alangli ke kachubai athema alangli ke ladak finance committee longle alangli ke general secretary kave chot lapugali alangli ke constituency committee along ta alangli ke thangnat a member ta ave thangnat arputa ave even alangli ke women wing along sita me alangli ke thangnat a member ave alangli ke president secretary buka filo alangli ke member an ta alangli fan ke pon pelang lasi nonomat ke alangli je lapuson alam nangge bok doni nang karbok doni ke alangli ke APSLC pen puke alangli kachi puge alangli chokchi alangli ke APSLC pen kali
totally alang li ke PSLC amunit kalilang alang li meeting nang dun bom lo meeting ke akdom nangi dun na tum do ka do ko amunit amale nilitum PSLC amunit pu nilitum member mate amuk lo pu nilitum jong pon pelang nang dun lo ka do ta PSLC lo ke che song pinak PSLC ke hok khail pen long ri phanga che song pinak posida ke kado kawe party munita nang dun lo nilitum ke pangthek thelo lage kuma party kuma karbil tangte karbil lo ladak nang che song non tum an ke khailong ri farman lo pusi alang cerap dum ta ave jat ta be ku pi choi ma pu la so sin ni ke mung thi din lo ke la sar kong pen ke chedan la ma o ni ke nang pu pe pini ke ni tung gomel bing ke seng apot ni tum pini ke seng cheng lang kek sek ta ni tum ing tham lang la sol ni engke la sol ni pen engke alang ke hu bahere dam lo engke mama phane phun la hai lo alang ke engke dang men bar ta hello wing lo engke la president ta engke la phan si ki thi ji nang men bar pen suno president lo engke nang duduri no engke la tang ke ko son lo rap tum ke engke la phan si jong lo engke general secretary bang ke nili phan si nang jong khet lo engke bhai niang bong phan ta ka lang nang meng peng chi chi ni ne de lo engke la soni si tunge past tem ta lang phet penta mane aprang penta itunge na hokta dunde CPML puno SDC puno BJP puno itunge na hokta cheklang de pelang mati non pas nang ki sundeng chelang kar jab dun ta nitum halo so din si nitum ar jab dun thek cholang kela so ni pas tem pen jong si nitum hai nong nang ke jo son pe mo phit ko son lo puta itum che ma thaduk la so ni ta engke la wang thulo engke ko son pen ne chini ne de lo la son ku pen to achal pen ne engke la so lam engke media pha hang lo alang tum engke la so inong thang wang plu ke lang phet pen ki ni tum phan ki inong nang ju nang ne APLC pen ke ni tum kama thami et ma jok le chiklem tama kama thami senje phan si ni tung la haya kam ke kai ke ta ni tung ar nam pharo phan ta ni tung la si hodai ta ni tum char dong asi pini ke lang pher phan pachini lo je ni tum kontisisi pen ke monjil taro pi ke ni tum long avelo la pen ni tung ke arvina si koi wet po ar enat ke ni tung ke nang pahat dun long le lo la se hajat pen pusi tha alang chichini nang po asi pini ke ni la